Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр биһэнтэн тахса ыалы хабан ититэр ситимҥэ холбуохтаах саҥа хочуолунай билиҥҥи туругунан оҥоһуута бүппүт ол эрээри кыраттан иҥнэн үлэҕэ киирбэккэ турар. Салгыы биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт. 2010 сыл Дьүлэй нэһилиэгин 175 сыллааҕы үбүлүөйүгэр саҥа хочуолунай тутулларын туһунан дьаһал тахсыбыт. Онтон 2012 сылтан тутуута саҕаламмыт. Былаан быһыытынан ааспыт сыл балаҕан ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх эбит да, кыра мэһэйдэр көстөннөр күн бүгүн бэлэмнэммит ыал ититэр ситимҥэ холбоммокко олороллор. Бу хочуолуна дьиэтэ бүтэн турар биэс аҥаар километр усталаах бу үөһээнэн икки аҥаар метр үрдүгүнэн теплотрассата тардыллан турар. Дьиҥинэн то бу 14 сыл балаҕан ыйын биир күнүгэр киириэхтээҕэ бу кризис буолан мэһэйдээн уонна манна эбии тымныы ууну киллэрэргэ проект оҥоһуллан сыана ыараан кыайан киирбэккэ хаалла быйыл. Билигин оттон биһиги биир сыал үксүлэрэ дьиэлэрин иһин оҥостон, сорохтор алта-сэттэ ыал өссө бу сүрүн трассаттан дьиэлэригэр трассаларын тардан бэлэм ититиигэ киирээри тураллар. Биһи нэһилиэк олохтоохторо баҕа санаабыт диэн бу хочуолуна быйыл хайаан да үлэҕэ киирэн бу биир ыалы холбоон, өссө эбиитин оттон дьон ититиигэ киирээри сорох ыаллар аллараа бу үрэх үнньүгэр уонча ыал эмиэ хаҥа уһаайбалаан тураллар. Барытын итини холбоон киллэрбит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Ол да буоллар олохтоохтор санааларын түһэрбэккэ бэйэлэрин күүстэринэн итиэннэ депутаттара сүүрэн-көтөн көмөлөһөн, 2014 сылга кыстыкка киириэх иннинэ детсад хочуолунайыгар 13 ыалы холбообуттар. Онон ититэр ситимҥэ киирбит ыал үөрүүтэ үгүс. Быйыл саас былаана Олег Дмитриевич бэйэтин былаанынан биһини бу аҕыйах ыалы отопление киллэрэргэ былааннаабыта. Саас уонна былаана чэпчэтиилээх турбаны уже биһиэхэ анаан булан булан бу миэтирэтин ааҕан олбуорбутун барытын ааҕан баран бэлэмнээн олох тиэйэн аҕалан үөккээбитэ. Онтон дьэ күһүн олох бу олохтоохтор бэйэбит сварщик эйин буламмыт дьэ киллэрэммит бу детсад котельнайыгар 13 сыл холбономмут боруоста билин олох сылаас баҕайытык олоробут, абыранныбыт. Туох да ыһылааһа сүрдээх, киэһэтэ маайканан ыалдьабыт. Уонна үлэ-хамнаспыт эмиэ буотун чэпчээтэ дии. Инэн улахан Ити центральное отопление киириитигэр үлэлэспит дьоҥҥо барылары улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон бу үүммүт сылга Туора Күөл олохтоохторун баҕа санаалара олоххо киирэригэр, саҕаламмыт үлэ түмүктэнэригэр баҕарабыт. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.